Уруйдан уус күнэ нөрүөн нөргүй буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн республика бары муннуктарыттан норуот маастардара сир симэҕин курдук симэнэн, кустук курдук киэргэнэн, таҥнан симэнэн Дьокуускай куорат киин уулуссатынан сэлэлии хааман иһэллэр. Онтон быйылгы хаамыы Кыайыы 80 сылыгар ананар. Биһиги быһа холбонууну бырабыыталыстыба бастакы нүөмэрдээх дьиэтиттэн уонна Ленин проспегыттан ыытабыт. Биир идэлээҕим Аскалон Семенов холуонаны кытта тэҥҥэ хаамса сылдьар, билигин сибээскэ тахсарын кэтэһэбит. Аскалон Улуус киинигэр сыллата үгэскэ кубулутан улахан көрүү быыстапканы ыыталлар. Сэлэлии хаамыы параадыгар Үтүө күнүнэн буолуохтун, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктыыр, маанылыыр көрөөччүлэрбит. Бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун, дьоллоох Дьокуускай куораппыт саамай кииниттэн, дьондойор саалыттан, тэбэр сүрэҕиттэн, Ленин проспегыттан. Бүгүн манна биһиги сүрдээх үчүгэй тэрээһини көрө турабыт. Ол курдук, хас сылын аайы ыытыллар бу Уран Уус народнай маастардар күннэригэр анаммыт сүрдээх үчүгэй парад уонна то хаамыы буола турар. Манна буоллаҕына сүрдээх элбэх уус-уран оҥоһук маастардара, уран тарбахтаах талааннаах биир дойдулаахтарбыт кыттыыны ыла сылдьаллар. Онон быйылгы тэрээһин хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх кыттааччылааҕынан сөхтөрдө. Онон бу көрөрбүт курдук араас улуустар бэйэлэрин былаахтарын, дуоҕаларын өрө уунаннар бэйэлэрин таҥастарын, национальнай таҥастарын барытын көрдөрөн иһэллэр. Оттон дьэ бүгүҥҥү холбонууга биһиги ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук бастакы ыалдьыппытын баһаалыста көрсүөххэйиҥ Алексей Николаевич Дьяконов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин уус-уран оҥоһуктарын маастара, боотурдар таҥастарын ааптара буолар. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, эн буоллаҕына бу сүүрбэ сыл ыныраа өттүттэн сүрдээх үчүгэй бу боотурдар таҥастарын тигэн саҕалаабытыҥ. Онтон мин билэрбинэн Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн киинэттэн саҕаламмыта дии барта. Саҕалаабытым. Ол онто саҕалаабытым сүүрбэ сыл ол кэнниттэн бу өссө биир элбэх оҥортоотум. Бу билигин дьон суутугар диэн таһаардым. Уон уонтан тахха бухатыр таҥаһын. Бу дьигинэ мин бэйэм оҥоробун. Ким даҕаны туох даҕаны көмө суох да буоллар, оттон бэйэм ис санаабыттан оҥоробун. Ол дьон барыта быһах уонна хомус оҥордохторуна туох суох буолаа туох да. Ол иһин бу норуоппа көрдөрөөрүбүн ыһыахтарынан кэриэбин уонна. Наһаа үчүгэй. Онон бу киинэҕэ эрэ буолбакка тыйаатырга элбэх киһи кэппит эбит эн таҥастаргын. Онон бу материалын ыйытыахпын баҕарабын. Туохтан оҥороҕунуй? Дьэ бу Тайна Чингисханов тимирдэрбит кожабыт тобоҕуттан оҥортообутум. Ордуктарын барытын дьэ уһанан бүтэрдим. А так бу соторутааҕыта 31 января диэн бу аан дойду бастаата биир куйаҕын барсан ити хака иһэрин туга пенза буолбута күһүн толстопят онно кыттаммыт Бары оннооҕор Кытай уонна ити улахан государ Индия государство курдуктар 16 государство кыттыбытыттан кыайан бастаатыбыт этнотуризм диэн. Эҕэрдэ буолуохтун. Онотон бүгүҥҥү маастар күнүнэн, онотон бүгүҥҥү тэрээһининэн бар дьоҥҥор тугу баҕарыаҥ этэй? Дьэ мин уосаны маастар туон күнүн оҥорбуттара сүрдээх үчүгэй. Наһаа үөрэбин, маннык буоллаҕына хайдыахпыт дьон сырыы аайы таҥаһа элбээн иһэр. Уонна оттон бу чугаһаан иһэр хаҥа дьахталлар күннэрэ мин оҕото кыстаахпын көмөлөһөөччү хайын даачаҕа ханабын күөрэгэй диэн антыгабын эҕэрдэлиибин кыыспын күөрэгэй уонна биир хахайаан диэн кыстаахпын икки кыргыттарбын эҕэрдэлээн аан дойду дьахталларын уонна эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Алексей Николаевич махтал буолуохтун уонна оттон ситиһиилэри баҕарабыт эйиэхэ. Онотон күндү ыал көрөөччүлэрбит, биһиги эпиирбит салҕанар. Онотон бүгүн бу маастардар эрэ буолбакка, Сахабыт сирин салалтата, онотон бу Дьокуускай куораппыт салалтата эмиэ эҕэрдэлэргэ кыттыһар. Көрсүөххэйиҥ, баһаалыста, Владимир Владимирович Аржаков, Дьокуускай куорат баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччыта. Үтүө күнүнэн, Владимир Владимирович! Үтүө күнүнэн буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар уонна Дьокуускай куораппыт олохтоохторо. Аха. Владимир Владимирович, дьэ, бу тэрээһин Дьокуускай куоракка сүрдээх улахан суолталаах, онон күн бүгүн Дьокуускайга уус-уран оҥоһуу маастарыстыбата бу тигии төһө сайдан турарый? Ото биллэн турар биһиэхэҕэ бу хайдар бу бастан туран биһи төрүт угас үгэспит буолар. Биһиги тыйыс условиябытыгар маннык кылаас үчүгэй уонна нууччалыы таха удобнай таҥастаах буоллахпытына оттон биһиги өбүгэлэрбит олорон кэлбиттэрэ. Оннуттан биллэрин курдук биһиги омукпут таҥаһа аҥардастыы бу кыһыҥҥы эрэ буолбакка эрэ хайыҥҥы үлэ таҥаһабыт да. Ол курдук биһиги бары ыһыахха бэлэмнэнэбит да. Бу ыһыахха бэлэмнэниигэ эмиэ ураты билигин хас биирдии саха ыала, хас биирдии саха киһитэ буоллун омугуттан араарбакка билигин Туймаада ыһыаҕар туох баар Дьокуускай дьоно эһэргэтэ барыта бэлэмнэнэр. Кылы быһа бэлэмнэнэллэр, хаччыларын мунньаналлар, таҥас тиктэрэллэр, уонна ти тэриллэрин, быһахтарын, дэйбиирдэрин барытын хайыыллар, билэ оҥоттороллор. Оннуттан бу бэйэтэ ураты экономика туга хайысхата буолан хаалла диэн этих ханаадалар. Бу норуот маастардара бүгүн күннээххэ бэйэлэрэ бэйэлэрэ бэйэлэрин оҥостон ииттэн олорор дьоннор. Дьэ, онотон бүгүҥҥү күнүнэн куоратын олохтоохторугар, онотон бу ыалдьыттарга тугу баҕарыаҥ этэй? Тон баҕарыам этэ биллэн турар биһиги маннык норуоппут уонна өбүгэлэрбит үгэстэрин халҕаан иһиэххэ наада, биһи ыччаттарбыт өйдүөхтэрин наада. Ол курдук биһиэхэ бүгүн уопсайа 466 маастардаахпыт Дьокуускай үрдүнэн уонна бу маастардар уопсайа 31 бу түмсүүнэн дьарыктаналлар. Дьокуускай иһигэр Дьокуускай пригородтарынан барытынан бу үлэ бара турар. Аха. Махтал болуктун Владимир Владимирович. Онотон Дьокуускай куорат өрүү даҕаны бу өттүнэн үүнэ-сайда турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онотон бу кэпсэтиибитигэр кыттыһаллар Үктэл иистэнньэҥнэр Саха Республикатын түмсүүлэрэ, онотон бу түмсүү салайааччыта Людмила Петровна Жиркова. Баһаалыста көрсүөххэйиҥ. Үтүө күннэн буолуохтун. Үтүө күннэн бары күндү бары сахабыт сирин дьоно. Бу бүгүн биһиги норуот маастарын күнүгэр бу хименэн киэргэнэн кэлэн турабыт. Бу маннык күнү кэмигэр биһиги олус убаастыыр Игнатьева Яна Викторовнабыт инициациятынан уонна биһиги президеммит Егор Афанасьевич Борисов укааһынан тэриллибит анал күннээхпиттэн биһи бары олус дьоллоохпут. Бу биһиги общественнай үктэл диэн ааттаах түмсүүбүт. Быйылгы дьылга биһиги онус сылын үлэлии сылдьабыт. Бу түмсүүбүт билиҥҥи туругунан ахсаана тоҕуонча киһи, ол аата тоҕус көлүөнэ иистэнньэҥ манна биһиэхэ үлэлэһэ сылдьар. Биһиги оттон бу иис эйгэтигэр үлэлээбиппит, араас хайысхаларга үлэлээбиппит олус ыраатта. Иннигинэн бу Симэх иһинэн национальный киин Симэх иһинэн ыытыллар бары тэрээһиннэригэр кыттабыт. Ону таһынан Россия да буоллун, международный да таһымнарга барытыгар кыттан үлэлиибит, көрдөрөбүт. Уонна Саха сирин аатын уонна бу материально-духовнай культуратын олох чиэстээхтик көрдөрө сылдьабыт диэн этэбин. Быйылгы дьылга биһи олус ситиһиилээхтик сырытыбыт ол курдук международный конкурс национального костюма этно-рата диэҥҥэ биһиги быйыл эмиэ икки икки ситиһиилээх кэлэн турабыт ону таһынан Гатчина всероссийскай конкурска Гатчинаҕа Гатчина куоракка онно тиэмит гран-при хаһаайына буолан сылдьабыт онон бүгүҥҥү күнүнэн бары иискэ ууска сыһыаннаах бары илиилэригэр талааннаах дьоннору норуот маастарын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит өрүү ситиһиилээх уонна бу курдук саха сирин культуратын куруук өрө өрө үөһэ сайыннара дабайа үрдэллэрин таһаара туруоххайын диэн ыҥырабыт. Бар дьоммутугар барыгытыгар алаһа дьиэҕит иһигэр өрүү күн аайы күннэтэ үөрүү, дьол-соргу өрүү ыалдьыттаах буолун диэн этиэхпитин баҕарабыт. Сааскы күнүнэн, саас кэлбитинэн уонна сааскы быра кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыктарынан эҕэрдэ! Наһаа үчүгэй, наһаа үөрдүбүт, наһаа дьоллоннубут. Уонна бу саха ииһэ, саха таҥаһа өрүү даҕаны сайдыылаах буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уон оттон күндү көрөөччүлэрбит, билигин баһаалыста бу парадтан кыратык көрө түһүөххэйиҥ. Бу Уус Алдан улууһун делегацията кэлэн иһэр. Баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ. Ол былаахтарын, дуоҕаларын өрө көтөхпүттэр. Онтон сүрдээх элбэх киһи кэлэн иһэр диэн көрөбүт. Манна булаана араас саастаахтар, араас көлүөнэлэр бары холбоһоннор биир сомоҕо буоланнар хааман иһэллэр. Кинилэр илиилэригэр бу бэйэлэрин улуустарын былааҕа, Арассыыйа былааҕа уонна биллэн турар Сахабыт сирин былааҕа баар. Ура! Дьэ уонна Уус Маайа улууһун көрсүөххэйиҥ. Маны буоллаҕына араас норуот таҥаһа барыта баар. Көрүҥ эрэ бу нуучча таҥаһын көрдүбүт, эбэҥки таҥаһа баар уонна тобу саха таҥаһа. Ол Усуйаана улууһуттан ыраах сиртэн кэлбиттэр доҕоттор, баһаалыста үөрэ-үөрэ көрсүөххэйиҥ. Уонна оттон бу илиилэригэр таба тыһыттан оҥоһуллубут сүрдээх үчүгэй олоппос. Эҕэрдэ! Аа, үчүгэй. Онотон өссө биир уһук хоту улуустан кэлбит ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Эбээн Бытантай улууһа. Эбээн Бытантай национальнай улууһуттан сүрдээх халыҥ делегация кэлбит диэн этиэххэ наада. Эбээн Бытантайдарга уруй айхал! Продолжает колонна высших и средних профессиональных образований Үчүгэй. Дьэ, онон манна улуустар эрэ буолбатах күндү ыалдьыттар, күндү көрөөччүлэр манна араас тэрилтэлэр, араас сүрдээх үчүгэй уопсастыбаннай тэриллиилэр эмиэ кыттыыны ыла сылдьаллар. Холобура көрүҥ эрэ бу сүрдээх үчүгэй тэриллиилэр. Эҕэрдэ буолуохтун бука бары бу кыттыылаахтарга. Начало работать отделение дополнительного образования, которое осуществляет повышение Дьэ бу араас оригинальнай таҥастар кытта бааллар. Көрүҥ эрэ бу сүүрбэ биирис үйэҕэ сөп түбэһэр сүрдээх үчүгэй элиэччиктэр, соннор. Көрүҥ эрэ наһаа үчүгэй, эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ маннык курдук колонналарбыт ол диэки Ленин болуоссатын диэки хааман бардылар. Онон биһиги буоллаҕына бу Маннык диэни өйдөөтүбүт, кырдьык бу Саха сиригэр уус-уран оҥоһуу маастарыстыбата сүрдээх балысхан сайдыылаах эбит. Онон бу уһук хоту норуоттара сүрдээх үчүгэйдик бэйэлэрин таҥастарын тиктэн кэлбиттэрэ киһини сөхтөрөр уонна үөрдэр. Онон бу көрсүөххэйиҥ баһаалыста Северянка диэн Саха Республикатын Арктикатын уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттарын дьахталларын уопсастыбаннай түмсүүтүн делегациятын уонна бу бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттарын ассоциациятын ытык сүбэтин председателэ Татьяна Васильевна Сивцева үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Сахам сирэ. Бүгүн бүгүн норуоттар мастердар күннэринэн итиитик истин эҕэрдэлиибин. Уонна бу биһиги түмсүүбүт бу аҕыйах ахсааннаах норуоттарга совет старейшин диэннээхпит. Онон буна биһи кырдьаҕастар, саастаах дьоннор эдэр оҕолорбутун, дьоммутун барытын түмэммит. Таҥас былыргы таҥаспытын, тылбытын, өспүтүн барытын көрдөрүөхтээхпит уонна билигин дьоҥҥо пропагандалыахтаахпыт. Көрөргө кудубу мин аттыбар бу норуот мастера Аксинья Ивановна Дичкова турар. Бу сиэннэрбитин ирдэһэбит Сивцева Татьяна, бу буна аттыбар Елизавета Потапова, сиэнин кытта сиэнин кытта уолун кытта онон буна биһиги бэйэбит оҕолорбутугар традициябытын барытын көрдөрөн иһэбит. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ мэтиэхпин баҕарабын сахам сирин дьонноро дьэ кыдьык биһиги дьоллоох дьоммут саха сиргэ олорон таҥаспытын тигэрбитигэр түүлээх баһаалыста сүөһүбүтүн ииттэхпитинэ сүөһүбүт өттүнэн эмиэ аспыт таҥаспыт барыта баар онон биһиги маастардар көрөргө курдук былыргы традициябытын барытын былыр биһиги дьоммут төрүт дьон буоллахпыт дии биһиги дьоммут былыр ырыынакка сылдьаннар көрөргө курдук үрүҥ көмүһүнэн бисер таҥас арааһа барыта шелка эҥин барытын ылаллар ырыынакка ол барыта биһи аҕыйах ахсааннаах норуоттар биһиэхэ барыта ол кэллэ Ол ото билигин барыта баар. Ол саҕаттан. Онон биһиги бу таҥнан турар таҥаспыт үс араас көлүөнэл, үс араас семейный родовой общиналар таҥастарын кэтэн турабыт. Онон биһиги бу калымчанкалар орто халыма, аллараа халыма уонна үөһээ халыма мин представляйдыыбын уонна аатырбыт Верхоянскай бу биһиги биһиги коллективпит элбэх Дьукаагырдар, эбээннэр, долганнар, чуукчалар, нуучча олохтоохторо, эвенкилэр. Онон биһи бары бииргэ сүрдээх үчүгэйдик эйэлээхтик олоробут уонна таҥаспытын-саппытын барытын кэтэ сылдьабыт. Көрүөххэ олус үчүгэй. Маастар күнүнэн итиитик-истиҥник дьоллоох Сахам сирин эҕэрдэлиибин биһиги главабыт Айсен Сергеевичка эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна бары биһиги норуоттарбытыгар эйэлээх буолуҥ, дьэ барыбыта бырааһынньыгынан! Наһаа үчүгэй. Уонна манна мин арыы сиһилии тохтуохпун баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ бу хотугу таҥаһы тус бэйэм даҕаны сүрдээҕин интэриэһиргиибин, кэрэхсиибин, наһаа хайгыыбын. Онон биир-биир бу тус-туспа норуоттар таҥастарын аҕалан тураҕыт диэтигитчи. Биһиги хас биирдии биһиги хас биирдии род. Холорум аҕа ууһун таҥастара. Ол иһин тус туһунан холор биһиги биһиги буона юкагирскай низменность. Онтон бар юкагира эвенскай биһиги таҥастар. Ол аата биһиги арҕаа таас, илин таас диэн диэн биһиги халыма устатынан. Онон холобут Аксинья Ивановна бу бэйэҥ уруотуҥ туһунан кэпсии түс кылгастык. Аха, баһаалыста. Биһиги буоллан орто халыма эбэннэрэбит местность чубукулаах. Биһиги буоллаана туох былыр-былыргыттан бэриллибит традиционнай культурабытын тутаһыллыбытын наһаа киэҥ туттабыт. Ол курдук бу мин, мин таҥнан турарым таҥаһым буоллаана роддон бүткендэнэр. Вот, онно отличиета баар. Биһиги эбээннэр бэйэбитин кэллэхпитинэ уже по орнаменттан бэйэбитин билсэбит. Сохранили мы эту орнамент. Наһаа үчүгэй. Оттон, оттон мин буоллаҕына, били муома, халыма устунан уонна биһиги кукуйиннарбыт. Ол иһин буна көрөҕүт, биһиги таҥастарбыт эмиэ бу кинилэртэн эмиэ отличайся гынар. Но самай биир үчүгэйэ диэн, холор бу биһи чубука, мин бэргэһэм барыта бу чубука үтүлүктэрим, чубука тириитэ, таба тириитэ, арааһа үчүгэйэ. Онон олох тоҥмоппут. Бу сылааска көрөбүт, саҥайахпытын кэтэн турабыт да, олох билин сүүрэн хаалыахпытын баҕарабыт. Көрдөххө чараас курдук дии. Оттон олох сып-сылаас. Бу барыта түү, барыта түү көрөҕүт. Аны туран бу били аныгылыы киис кэнники кэллэҕэ дии. От от ол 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 долу көрөндө мин таҥаһым барыта миэхэ 12 кииһинэн бу аҥадас сиэргэлим. Ол аата мааны община община туга боллаам туга председателю уонна община главатабын. Он онно тера бир хаян сайгарга биэрбит. Тера үһэ жаңыларга. Бе үһэ жаңыттар дьота. Бу холора бу үһэ жаңылы таҥас ди. Көрдүн бу Холура бу эмиэ маннык үһэ дьаҥалар эмиэ бу курдук тус-туспа эмиэ туптаахпыт, олордоохпут. Бу холура халлаан күөҕэ диэбит курдук, кыһыл күнү көрдөрөр өҥүн диэбит курдук барыта оҕуруота барыта эмиэ ити курдук алынар. Уонна буоллана туох биллэн турар көрөргө курдук дьааҥылары кытта халымалар бар бииргэ бииргэ баар буламмыт көрөҕүт дии таҥаспыт быһыыбыт таһаата эбээннэр кэнэ биир биллэр. Дьэ аны бу Биһиги уонна туох баары көрөҕүт оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр биһиги бэйэбитин кытта тэҥҥэ иистэннэрэбит, биһиги көмөлөһөллөр. Уонна эпика диэри бу биһиги северянкалар ВДНХ-ҕа баран Сокровище Севера 12 төгүл победителлэрбит. Дьиэ! Да! Хас сылын ахсын биһи сылдьабыт. Бараммыт первый, иккис, үһүс миэстэни олох ыһыктыбаппыт. Олох биһи быйыл эмиэ бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Быйыл баран национальнай таҥаспытын көрдөрүөхпүт. Отон былырыын эмиэ национальнайга 22 регионтан Российскай Федерациятан холобур бу биһиги сибирянкалар үһүс миэстэ буолбуппут. Аҥардас аспытынан бу хоту дойду аһын илдьэммит. Аллаха үчүгэй бытта. Отон таҥаспытыгар бу Аксинья Ивановна первое миэстэни Россия дүнэн ылан турар. Эҕэрдэ буолуохтун. Олох этэбин диэ. Ол ол курдук биһи бары хас биирдии бэйэбит бу туохха ВДНХ-ҕа Сокровище Севера сылын ахсын бараммыт Сахабыт сирин көрдөрөбүт. Биһиги Сахабыт сиригэр наһаа дьоллоохтук олорорбутун уонна иистэнэрбитигэр даҕаны барытыгар материалбыт баар. Онон баһыыба бу биһиги бары хоту норуоттарбытын поддержкалыырга уонна биллэн турар президеммит наһаа үчүгэй этэ дии тылгытын таҥаскытын Владимир Владимирович Путин эттэ дии национальные традиции возродить Үссө уонна бэйэ-бэйэҕэ үтүөтүк сыһыаннаһыахха наада, дьоллоох буолуохха, эйэлээх буолуохха наада. Уонна биллэн турар биһиги бу сибирянкалар СВОларга көмөлөһөбүт. Аҥардас индивидуальнай баһыылканы биһиги 192 баһыылканы ыыттыбыт. Биирдиилээн оҕолорго аадырастаан. Биир баһыылкабыт 5-6 уолга тиийэр. Онон биһиги бу хоту дьахталлар бары түмсэммит оҕолорбутун умнубаппыт. Сахабыт сирин оҕолоругар онон улахан баһыыба барыгытыгар бу Сахабыт сирэ дьоллоох сир. Эйэлээх буолуоҕун, куруутун эйэ баар буоллун уонна дьол. Махтал болуохтун. Уонаттан өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит Аня. Күндү көрөөччүлэр биһиги Күндү көрөөччүлэр биһиги быһа холбонууну бырабыыталыстыба бастакы нүөмэрдээх дьиэтиттэн салҕыыбыт. Ол курдук биһиэхэ бастакы ыалдьыттарынан Сунтаар улууһуттан кэллилэр. Унтаар курдук ыраах улуустан Пожалуйста. Сунтаардааҕы Сергей Зверев аатынан холбоһуктаах түмэр специалиһа Сунтаар улууһун делегациятын халайааччыта Саргылана Прокопьевна Константиноваҕа тылы биэриэххэ делегация халайааччыта буолар. Баһаалыста бүгүҥҥү күҥҥэ туох санаалааххыный уонна бу хаамыы сэлэлээн хаамыыга уонна бэйэн таҥастарын, көстүүмнэрин тустарынан. Үтүө күн буолуохтун бүгүн биһиги тохсус сылын уже кытта сылдьабыт манна сэлэлээн хаамыыга. Быйылгы сылбытыгар биһиги инники оһоҕос колоннаҕа сылдьабыт. Тоҕо диэтэххэ Сергей Афанасьевич Зверевпыт, кыыл уолбут 125 сыллаах юбилейын тэрээһининэн биһигини үөрэн туран иннигэр хаамтарбыттары биһиги дьоллоохпут дии саныыбыт. Оннук буоллаа Уонна бу Саха сирин маастардарын күнэ диэн бу тэриллибитэ 15 сыллаах үбүлүөйүнэн диэн. Биһи хадаҕа биһиги даҕаны диэбэккэбин даҕаны биһиги маастардарбыт үлэлэрин бу дьон киэҥ араҥатыгар көрдөрө сылдьарбытыттан биһиги үөрэбит. Бу кинилэр үлэлэрин норуокка бу Саха сирин үрдүнэн көрдөрөрбүтүнэн дьоллоохпут дии саныыбыт. Уонна эҕэрдэлиэхпит этэ уһанан, чочуйан оҥорор мас тимир уустарын илиилэригэр талба талааннаах иистэнньэҥнэрбитин бу Саха сирин үрдүнэн буола турар өрөгөйдөөх күҥҥэ Сунтаар улууһун аатыттан Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дэлгээсси хастабыгар хас киһи кэллэй уонна ханнык-ханнык көстүүмнэр көрдөрүүгэ кэллилэрий? Икки сыллааҕыта биһиги бу эр дьоннор баччаларга кэтэллэригэр, кыһын кэтэллэригэр таҥастара суох диэн сылтан биһиги улууспут үрдүнэн эр дьоннор таҥастарын тигиитин күрэҕин оҥорбуппут. Онон бу эр дьоннорбут таҥастарын кэтэн кэллилэр. Уонна бу Сунтаар ситимэ диэн Сунтаарга биллибит, бу Саха Республикатын үрдүнэн биллибит далбар хотуттар иистэммит таҥастарын кэтэн кэллибит. Ону кытта бу бэйэлэрэ эмиэ баҕа өттүлэринэн сыл аайы биһигини кытта бу Дьокуускай куораттан кыттар дьоннорбут эмиэ кэлэн биһиэхэ киирэннэр эмиэ хаамыстылар. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ Дьокуускайдааҕы Петр Романов аатынан ойуулуур дьүһүннүүр училище делегацията ыалдьыттыыр. Ол курдук бастаан тылы Дьокуускайдааҕы Романов аатынан ойуулуур дьүһүннүүр училище дириэктэригэр Кирилл Петрович Гаврильевка биэрэбит тылы, баһаалыста. Оттон бу бүгүн улахан бырааһынньык бары саха норуотун саха диэппит норуот маастардарын күнүнэн бары маастардар үлэлии-хамныы сылдьар иистэнньэннэри уонна саха норуотун барытын бу үчүгэй бырааһынньыкпытынан сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиирбити көҥүллээн. Биһиги бу быйыл Дьокуускайдааҕы художественнай училище үөрэх кыһата аҕыс сылбытын туолабыт. 1945 сыллаахха бу муус устар икки күнүгэр СНК уурааҕынан айыллан уонна тэриллэн турабыт. Онон быйылгы кыайыылаах сэрии буола турдаҕына тэриллибит үөрэх кыһата буолабыт. Ол онтон ылата биһиги бары норуот маастардарын, уустары, муоччуттары, мас уустарын, чороонньуттары, ыаҕайа тигэр иистэнньэннэри, игиннэри иитэн таһаарар кэҥээн иһэбит, кэҥээн иһэбит, билигин 180 оҕо үөрэтэр, үөрэтэбит уонна республика араас муннуктарыгар биһи оҕолорбут специалист буоланнар тиийэннэр оҕолору үөрэтэллэр, эдэр оҕолору үөрэтэллэр уонна бэйэлэрэ маастар быһыытынан үлэлииллэр. Онон биһиги бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка сүрдээҕин үөрэн-көтөн тураммыт бары урукку дьылларга үлэлээбит выпускниктарбытын, үлэлии-хамныы сылдьар маастардары барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна этиэхпин баҕарабын, быйылгы 80 сыллаах юбилейбытыгар бары выпускниктары аны сайын 12 чыыһылаҕа бэс ыйын 12 күнүгэр юбилейдаах ыһыахпытыгар ыҥырабыт. Арааһынай тэрээһиннэр элбэхтэр. Ол курдук биһиги бу юбилей чэрчитинэн алтынньы икки күнүгэр, үс күнүгэр биһиги улахан научно-практическай конференцияны ойуулуур дьүһүннүүр искусство хайдах сайдан иһэрий, хайдах сайдыахтааҕын туһунан кэпсэтии бүтүн Россиятааҕы конференциятын чэрчитинэн үлэ-хамнас ыытылла турар. Онон биһиги өссө төгүл эҕэрдэлиибин бу араас маастардары үчүгэйдик ситиһиилээхтик маастардар диэннэр бары бэйэтэ бэйэлэрэ былаана суох бэйэлэрэ үлэлиир дьоннор айар үлэлэринэн ситиһиилэри. Өлбөх саханы саха диэтэ турдуннар, кэнэҕэски ыччаттарбыт быстыбатыннар уонна инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатын курдук биһиги эдэр ыччаттары иитэн салхаан салкыы туруохпут. Оттон бу училищеттан үүнэн сайдан тахсыбыт мастердар төһө элбэхтэрий? Өлбөхтөр оттон декоративно-прикладное искусство араас көнүгэр ол курдук ити эппитим курдук муосчуттары, чороонньуттары, туос иһит маастардарын уонна керамиканы кытта салхааммыт уустары үөрэтэн таһаарар буоллубут. Онно биһиэхэ буолана абитуриеннар үчүгэй талааннаах оҕолор кэлиэхтэрин наада. Маастардар оҕолорун оҕолоро, сиэттэрбит, ииннэрбит кэлэннэр үөрэниэхтэрин, уһуллуохтарын наада. Ону таһынан буолана үлэлии сылдьар маастардарга буолана мастер-классы ыыталыыбыт, сүбэ биэрэбит, олоҥхо ыһыахтарыгар кыттабыт, онон олоҥхону кытта, тылы кытта барыта сибээстээхпит. Онон биһиги бары уустар эрэ буолбатахпыт, саха өйүн-санаатын тута сылдьар уонна тылын-өһүн барытын оҕолорбутугар тиэрдэ сатыыбыт. Олус үчүгэй, олус үчүгэй эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны бу саха норуотун культуратын, таҥаһын, сабын, оҥоһуктарын үөрэтэ турун үүнэр көлүөнэҕэ уонна өссө төгүл эһигини норуот маастардарын күнүн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги салгыы Святослав Васильевич Сунхалыырабы көрсөбүт. Таатта улууһа муниципальнай тэриллии социальнай боппуруостарга баһылыгы солбуйааччыны. Биһиэхэ бу республика бары муннугуттан араас улуустартан маастардар биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Аха, баһаалыста, Святослав Васильевич. Үтүө күнүнэн Үтүө күнүнэн хаамыга, сэллээн хаамыга хайдах кытынныгыт, туох санаалаах тураҕытый, дэлэгээсси хастаабыгар кимнээх кэллилэрий, баһаалыста. Дьэ, бастатан туран, үтүө үгэстээх Таатта улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан Уруй! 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 Дьэ, уонна биһиги бу Таатталар хомунан үксүн көрөҕүт. Быйыл аҕыйахпыт гынан баран, биһиги сүрэхпит сылааһа, биһиги кыттыыбыт баҕата санаата улаханын эһиги бу бүгүҥҥү хаамыыга көрбүккүт буолуо. Ол курдук олус интэриэһинэй дьону сэргэни аҕаллыбыт. Биһиэхэ билигин бу Чымнаайы аҕа баһылыга бэйэтинэн кэлэн кытта турар. Ол курдук кини бэйэтин олохтоохторун, бэйэтин биир дойдулаахтарын аҕалан, ону таһынан бу биһиэхэ Бэйэбит культурабыт Таатта культуратыттан представительбит биһиги эмиэ алгысчыппыт, эдэр алгысчыппыт уонна бу Таатта таҥаһын, Таатта культуратын өрө тута сылдьар киһибит Иван Федорович эмиэ кэлэммит ото бу кыттыыны ыла сылдьабыт. Оннуттан олус маннык үтүөкэннээх тэрээһиҥҥэ кыттыыбыттан бэйэбит бастатан туран астынабыт. Тэрийбит дьоҥҥо-сэргэҕэ олус махталлаахпыт. Биһиги бу тэрээһиннэринэн биллэн турар бастатан туран саха диэн баарын, саха омук үтүөкэннээх омук баарын, ону таһынан кини хайдахтаах курдук бу таҥаһа-саба культурата өрө тахсыылаахтык иһэрин көрдөрөр тэрээһиннэр буолартан биһиги астынан тураммыт эһиэхэ улахан махталлаахпыт. Олус үчүгэй. Дьэ бу Таатта улууһугар хас норуот маастара, хас республика маастара эһиэхэ баарый? Биһиэхэ бастатан туран 170 киһи бу айар куттаах киһи бар. Кинилэр бу бээлэрэ ким уус, ким бу тигэр тиги боппуруоһунан дьарыктанар дьоннордоохпут. Ол гынан баран 22 Саха Республикатын маастардара бааллар. Биһиэхэ 12 бу прикладной искусствоҕа Россия Федерациятын маастардара бааллар. Оннуттан өссө даҕаны бу бээлэрин санааларын, бээлэрин кыахтарын өрө таһаара сылдьар дьоннорбут биһиэхэ эмиэ элбэхтэр. Оннугу Таатта улууһун культурата, Таатта улууһун салалтата эмиэ өйөөннөр биһиэхэ бу Таатта улууһун маастардарын диэн эмиэ аат иҥэрии баар. Оннук курдук 4 тахса киһи билигин Таатта улууһун норуотун маастардара Кинилэр үлэлэрэ-хамнастара оттон бу эдэргэ дылы хас хардыыларын ахсын улаатан, тэнийэн истэҕин ахсын биһиэхэ биһи улууспутугар Саха Республикатын норуотун маастардара өссө даҕаны тахса элбии туруохтара диэммит ото эрэллээхпит. Олус үчүгэй. Онтон бу туох Таатта улууһугар саха таҥаһыгар, саха культуратыгар. Саамай улахан тэрээһиҥҥит ханнык буолар холобура? Бастатан туран биһи дьоммутун сэргэбитин ааттыахпытын баҕарабыт. Ол курдук бу Таатта улууһугар биир бастакынан үөрэ-көтө ааттыахпытын баҕарабыт биһиги Томмандар успутун буллаа дии. Та кини саха таҥаһын тигиитигэр үлэтэ диэн туохха хатар диэтэххэ кини бу ойуута, бу кини оһуора мандара, ол ону үтүктэннэр, ол ону туһананнар бу норуот маастардара бэйэлэрин үлэлэригэр киллэрэннэр олус үчүгэн үтүөкэннээх таҥастары тигиилэрэ ол онтон хаҕыланар. Оннуттан биһиги олус киэн тутта ааттыыбыт бу Элякова Изабелла Яковлевнаны Елена Кенчановна бырастыгынан кини бээтин эмиэ үлэтин хамнаһын хайдахтаах курдук киэҥ араҥаҕа тархаппытын бары манна бары бэккэ диэн билэбит, бары бэккэ диэн истэбит, бары көрбүппүт. Оннуттан биһиги бу саха таҥаһын аатырдыыга үлэбит хамнаспыт диэн биир саамай сүрүнэ биһиэхэ бу сотору ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларбытыгар күүскэ улуотукабытын тархатыахтаахпыт. Ол биир сүрүн үлэбит буолар иис ус ас фест диэн олус үчүгэй тэрээһиннээхпит. Тааттаҕа үһүс сылын ыытылла турар ол тэрээһин. Ол онно ити бээтигэр аатыгар да этэрин курдук, онно иистэнньэннэр, онно асчыттар, онно уустар бары түмсэннэр хайдахтаах курдук бу Таатта кырыһыбай туонатыгар күрэхтэһэллэрин бары да билэллэр олу. Бары да истэ билэ сылдьар буолуохтаахыт. Олус үчүгэй Таатта улууһугар, онон норуот маастардарыгар бэйэбит махталбытын тиэрдэбит. Бу сүрдээх үчүгэйдик таннан-симэнэн, оннуттан бүгүҥҥү хаамыга кыттыбыккыт олус бэрт. Уоннаттан эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Өссө даҕаны айар үлэҕит чэчирий, үүнэ, сайда турдун. Салгыы биһиги Аммалары көрсөбүт. Махтал. Амма улууһуттан Иван Иванович Иван Федорович Иванов бырастыгынан Амма улууһун культураҕа управлениетын салайааччытын уонна Амма улууһун норуотун маастардарын баһаалыста. Иван Федорович, үтүө күнүнэн тыый наһаа үчүгэй бу. Киһи хараҕа үөрэр, сүргэтэ көтөҕүллэр, санаата үрдүккэ, кэрэҕэ тардыһар диэххэ сөп бу кэрэ көстүүнү көрөн. Иван Федорович, бу хас буолан делегациянан кэллигитий, уонуттан мастердар хаһы булан кэллилэр? Биһи буллаҕына Амма улууһуттан алгыстаах Амма сириттэн, Айыыһыт алҕаабыт сириттэн Хэттэ уончака киһи буолан бу парака кытта кэллибит. Биллэн турар бу хэлэлээн хаамыыга сыллата үөрэ-көтө көхтөөхтүк кыттабыт. Быйыл биһиэхэ баһылыктарбыт кыттыһан биэрдилэр. Эмис нэһилиэгин баһылыга Прокопий Петрович Бубякин, Мээндигибит нэһилиэгин баһылыга Илья Владимирович Хэмэнэп, Амма улууһугар биһиэхэ 12 Саха Республикатын норуот маастара, 16 Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктар маастара уонна 200 тахха араас били илиилэринэн тарбахтаах оҥорооччулар бааллар. Биллэн турар, тимир устара биһиэхэ олус үчүгэйдик уһанан тимири уһаарарга күүстээх үлэни ыытабыт. Онон былырыын олоҥхо ыһыаҕын ыыппыт буоламмыт биһи бу народный художникпут Михаил Михайлович Носов уруһуйдарын тилиннэрэммит, тиллибит чахчылар диэммит бу быыстапка оҥороммут дьоҥҥо эркэҕэ кини бу оҥорбут оҥоһуктарын, хартыыналарын оҥорон тилиннэрэн таһаарбыппыт сөп. Ол иһин бу биһиги маастардарбытыгар, оннуттан бу көхтөөх дьоммутугар илиилэригэр талааннаах дьоннорбутугар ис сүрэхтэн махталбытын тиэрдэбит. Онно норуот маастарын күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Бу маннык тэрээһиннэр баар буоллуннар, куруутун маннык тэрээһиннэр куруутун биһигини сомоҕолууллар. Саха буоларбытынан олох киэн тутта туттабыт бүгүн олох бу дьэ Ленин проспегын устунан хаампыппытынан олох ассынныбыт, дуоһуйдубут. Оннук онтон бу турааччыларга мастердар бааллар дуу? Бу турааччыларга аха салайааччылар маастардар Айталина Анисьевна Дьячковская биһиэхэ уусуран оҥоһук маастара. Бу буллаҕына Елена Васильевна Неустроева диэн биһиги норуоппут маастара түөрт сылы быһа олох олоҥхо ыһыаҕар анаан түөрт сылы быһа анаан-минээн бу тикпит тугун сонун кэтэн турар. Онон бу Айталина Анисьевна кыратык кэпсиэҕэ уонна бэйэтэ эмиэ маастар Алтан нэһилиэгэ. Үтүө күнүнэн. Бу мин кэтэн турар сонум Алтан норуодун маастара Неустроя Елена Васильевна Хонобовар. Бу 19 үйэтээҕи дьахтар буктаах соно. Бэргэһэтэ, үтүлүгэ, сүүһүнньүгэ, түүһүнньүгэ барыта комплект. Бу түҥ былыргыттан барыта быраабылатынан иһэ барыта түү. Тииҥ түүтүнэн буолар. Барда былыргы, түҥ былыргы быраабылаҕа олоҕуран тигилиннэ. Төһө өр тиктин, төһө сыра сылба, ону то бу материал бартай. Бу Елена Васильевна үлэтэ, Неустроева. Кини 5 сыл быһа почти тикте. Барыта бу илии быысапката. Бу быысапкатын иһэ эмиэ урукку технологиянан иһэ туос. Бу буктаахсон иһэ барыта туос үһү, былыргы сахалыы быраабылана. Быысапкатын иһэ туос. Бу быысыпкатын иһэ туос, аха, быысыпкатын иһэ туос, иһэ буоллаҕына барыта бу тииҥ буоллаҕа дии. Тииҥ истээх барыта, аха. Сөп, сөп, сөп. Аммаларга тамахталбытын тиэрдэбит. Бу хаамыга сэллээн хаамыга кыттыбыккыт иһин, эһиэхэ бу норуот норуоткут маастардара өссө үүнэ сайды турдуннар, өссө элбээтиннэр, кэлэр кэнчээри ыччаккытыгар өссө даҕаны элбэх уустар үүнэн сайдан истиннэр. Норуот маастарын күнүнэн эҕэрдэ! Салгыы биһиги Уус Алдан улууһун маастардарын ыҥырабыт. Баһаалыста, Уус Алдан улууһуттан биһиэхэ норуот маастардара кэллилэр. Аха. Дэлэгээссийэ хастаабын халайааччытыгар тылы биэрэбит. Кимиэхэ, ким этирий, хөп? Аха. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ бастан туран бүгүҥҥү Саха Республикатын маастарын норуотун маастарын күнүнэн ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биһиги улууска 2013 сыллаахха мындыр маастардар түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Бу күнтэн ыла дьэ биһиги маастардарбыт күн, күн ахсын үлэлээннэр, кэрэни кэрэхсээннэр, үтүөнү биһиги төрүттэрбит оҥорбут оҥоһуктарын сөргүтэннэр дьэ күн ахсын үлэ бөҕөтүн үлэлииллэр. Онон бу кинилэр олоҥхо ыһыаҕар да буоллун, бу Якутия мастеровая күрэххэ, Туймаада ыһыаҕар, бу маастардар күрэхтэригэр бука барытыгар биһиги Уйгу сирэ Уус Алдан маастардара инники күҥҥэ сылдьабыт диэммин биһиги сыыспатын булуо. Онуттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу сэлэлээн хаамыыга сүүсчэ буолан кэллибит. Олус элбэх биһиги маастардарбыт дьэ бу биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиттэригэр биһиги улаханнык махтанабыт. Онуттан бу биһиги маастардарбыт үлэлэрэ бу 2013 сылтан бу кинилэр түмүллүөхтэриттэн ыла бу үлэлэрэ күнтэн күн олуһун дьэ тупсан иһэр дьону дьэ сөхтөрөбүт, кэрэх дьон дьэ кэрэхсиир. Ото саамай сиэдэрэй таҥас туһунан баһаалыста кэпсээн аһарыаххайын, ханнык таҥаһы көрдөрүөххүт этэй? Биһиги норуоппут маастара Иван Алдана Иннокентьевна Бу Үтүө күнүнэн республикабыт маастардарын күнүнэн бары маастардарга итии-истиҥ эҕэрдэ. Мин бу кэтэн турар хонум Ярославскай музей түмэлигэр харалла сытар Бороҕон улууһуттан киирбит сону уонна бу бэргэһэм Чурапчы улууһуттан кэлбит былыргы таҥастары үтүгүннэрэн тикпиппин кэтэн турабын. Тыый, маны төһө элбэх бириэмэнэн уонна бу туох анаттан тигэргэ хананнын? Бу буоллаҕына биһиги кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт инник өбүгэлэрэ хайдах таҥна сылдьыбыттарын көрөллөрүн туһугар ол сыалтан оҥоробут. Оннук бөҕө буоллаа дии барыта кэлэр көлүөнэ туһугар оҥоробут. Оттон туох материалтан өссө сэдэх тигии өссө кимиэхэ баарый, ханнык көстүүмҥэ баарый, аха. Нэрэ көрүөхайын эрэ. Бу буола Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитин сириттэн көмүүттэн көһүллүбүт көстүбүт таҥаһы үтүгүннэрин тикпиппит. Бу буоллаҕына документальнай киинэҕэ анаан оҥоһуллубут киинэ «Тайна вечной мерзлоты. Якутская археология» диэҥҥэ специально көмүүттэн көстүбүт таҥаһы үтүгүннэрин тикпиппит. Кини интэриэһинэй диэн бу көмүүттэн бу бэлэпчилээх ол бэлэпчитин оригиналын уруобна идентично уруобна размердарынан оннук сөптөөх гына оҥоһуллубут таҥас. Туга кээмэйэ диэн барыта сөп түбэһэр диэн да. Уонна материала барыта тирииттэн. Бу барыта куобах истээх он. Аха, уонна буоллаҕына бу эмиэ араҥастыы көмүттэн көстүбүт Чурапчы хонугар Чурапчы хоно бу хон иһэ кыһыл саһыл көрдөрө Кыһыл саһыл Кыһыл саһылынан тигиллибит таҥас. Онно таҥаспытын барытын хаачыстыбалаахтык былыргы өбүгэлэрбит кэппит онно туттулла сылдьыбыт түүлэринэн барытын силигин ситэрэбит. Холобура бу соннук маннык көстөр. Ити барыта киис. Бу барыта киис аха. Оо, итиннэ хас киис тутулунна? Итиннэ тон ахсааны то сүүсчэкэ буолара булу. Оо, Сүүсчэкэ саамай сыаналаах сону кэтэ сылдьар эбиккит. Дьэ, оннук курдук. Бу Уус Алдан улууһуттан биһиэхэ норуот маастардара ыалдьыттаатылар. Сүрдээх сиэдэрэй көстүүлээх соннору көрдүбүт, сүрдээх ураты тигиилээх, сыаналаах соннору көрөммүт харахпыт манньыйда, сүргэбит көтөҕүлүннэ. Онто бу сэлэлээн хаамыга саамай отон бастыҥнар астанарыгар киирбит буолуохтаахтар арааската. Сөп, күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигиннин бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ Хаҥалас улууһун делегацията ыалдьыттыы кэллэ. Баһаалыста Хаҥаластарга тылы биэрэбит. Өбүгэбит үгүс үйэлэри туораан илдьэ кэлбит, харыстаан илдьэ сылдьар Хаҥалас улууһун уус-уран уран түмсүүгэ биир Арассыыйа норуотун маастара, Сүрбэ алта Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара, Хүрбэ түөт Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун уус-уран оҥоһуктарын маастардара, 14 Хаҥалас улууһун норуотун маастара үлэлии айа-тута хамсыы сылдьаллар. Саха саргыта салайсыбыт урааҥхай уйата буолбут төрүт сирбит Хаҥалас улууһун олохтоохторун ааттарыттан Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот маастарын күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Хаҥаластарга эмиэ эҕэрдэ буоллун. Оттон бу турааччыларга норуот маастара ким баарый? Баһаалыста, бэйэн таҥаһын, эбэтэр ураты таҥас туһунан баһаалыста. Бу хотойдооһун Хаҥалас улууһугар бастаан сиэргэ-туомҥа туттуллубута. Онтон кэлин буоллаҕынан бу ыал кыыс оҕо кэргэн тахсарыгар кэтэһийдибитэ. Урут буоллаҕынан Хаҥаластарга айыы ойууннара диэн баар этилэр. Ол кинилэр бу хотойдоохону кэтэһийдибиттэрэ. Ол хотойдоохону биһиги бу билим бу көрөҕүт. Маастарбыт Мария Николаевна Егорова хотойдоохонун бу тарбаҕына тикпитин көрө тураҕыт. Ону таһынан манна кини бэйэтэ кыратык кэпсиэҕэ. Мин Егорова Большакова Мария Николаевна диэммин бэйэм үөһээ халыма төрүттээхпин куоракка манна олоробун. Онто бу хотойдоохон Хаҥалас туоҕа буолуо, бу Хаҥаластарга киирбитим буолуо диэн аатым. Оттон бу таарбаҕан кыһыл кинигэҕэ киирэр. Бу таарбаҕан сонун буола мин Америкаҕа турар сон хаартыскатыттан көрөн тикпитим. Оны бу ийэбин кытта тикпиппит чэ где-то икки сыл курдук буолуо. Оннук туохтан Бу таарбаҕан улаата булана черношапочный сурок. Манна биһиэхэ хайалаах иргэрэ туохтуур ите Эбэн Бытантай, Верхоянская эҥин диэки бааллар. Өссө сэдэх көстүүлээх таҥаһы билиһиннэриэҕин. Баһаалыста. Туох кэм. Бу Халамаҕа тиийбит хахалар үксүлэрэ хаҥаластар буолалларын бары билэбит. Онон буоллаҕынан бу бары хаҥаластар кэлэн турабыт. Бу мин таҥаһым буоллаҕына, холобурун эмиэ бу кэнники бириэмэҕэ Халамаҕа булуллубут таҥас окунама ойуутун иһиэдэрин көрдөххүтүнэн манна үс куттаах көрөргө курдук үс кут ойуулар бичиктэр. Бу холобурун ийэ кут, буор кут, халгын куттара барыта бааллар хэп хардааны хэбэккэ тиийэн барыта онон буоллаҕынан хас биирдии киһи бу төрөөбүт дойдута бу туох бириэмэтигэр көһүү бириэмэтигэр араас улуустарынан бары тарҕаһынан олорбуттара бу үксүн буоллана Верхоянскайынан Бүлүүннэн уонна Хаҥалас улуустарын э туоҕунан Халыма улуустарынан Хаҥаластар инньэ гынаннар бу хас да улууска тарҕанан олорбуттарын история дакаастаан турар Онон биһиги хаҥыл хаҥаластар баар буоламмыт, күн бүгүҥҥээҥи да таҥастарбытын хөргүтэ, тигэ сылдьарбытынан киэн туттабыт. Уран хаҥаластары барыларын итиити истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ ыалдьыттыыр Афанасий Иванович Ноев, Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ Афанасий Иванович, баһаалыста, Бэйэҕин эҕэрдэҕин норуот маастардарыгар, онута бүгүҥҥү бырааһынньыгынан саха норуотугар туох баҕа санааҕын тиэрдэн этэй? Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо! Бүгүн биһиги республикабытыгар норуот маастарын күнүн бэлиэтиир дьоро күн үүннэ. Биһиги бу республикабыт туох баар духовнай баайын илдьэ сылдьар биһиги куппутун-сүрбүтүн илдьэ сылдьар дьоммут-сэргэ буолаллар бу норуот маастардара Ииһинэн ууһунан дьарыктанар бары дьоммут-сэргэбит. Биһиги былыр-былыргаттан тыйыс сиргэ олорор буоламмыт, бэйэбит бэйэбитин көрүнэн-истинэн, таҥаспытын-саппытын, киэргэлбитин илдьэ кэлбит норуот буолабыт. Ону хайыннараммыт биһиги дьэ бу билиҥҥи аныгы үйэҕэ 2012 сылтан ыла бу республикабытыгар норуот маастарын күнэ биллэриллэн, билигин биһиэхэ бу Саха сирэ иис-уус дойдута диэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук улахан күрэх быйыл 15 төгүлүн ыытыллар фестиваль. Аны бу сэлэлии хаамы бу иһитиннэрэ-көрдөрө компания быһа эфиринэн көрдөрдүгүт. Бу буолар биһиги бу норуоппут хайдах курдук кэнники сылларга турунан туран маастардарбыт, ииспит-ууспут дьонноро эһэргэлэрэ дьону-сэргэни түмүүгэ үлэлэрэ. Онуттан биһиги манан киэн туттуохтаахпыт. Уонна бу биһиги Россия киэн туттуута уонна бу биһиги дойдубут дьоһун баайа буолар диэн этиэххэ наада. Онон биһиги дьэ Сахабыт сирин бары олохтоохторун үөрэн-көтөн туран итиитик истиннэ эҕэрдэлиибит. Уонна Удьуор Уус диэн бу Саха Республикатын бириэмийэтин уонна норуот маастардарын бүгүн эмиэ бириэмийэлэрин туттарыахпыт. Онон Саха Республикатын Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев бу уустары уонна норуот маастардарын өйөөн анал стипендиялэри эмиэ анаан турар. Онон бу көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэр биһи сүдү баайбыт. Онон киэн туттуохтаахпыт, ону ону бөҕөргөтүөхтээхпит, сайыннарыахтаахпыт. Ону туоһулаан биһиги бу дьоммут-сэргэбит кэлэн тураллар, кэпсииллэр-ипсииллэр. Онон күндү дьоммут дьэ барыгытын итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, чэгиэн-чэбдик буолуҥ уонна төрүт баайбытын илдьэ сылдьыахайыҥ, тылбытын-өспүтүн, үгэстэрбитин, итэҕэлбитин. Афанасий Иванович махтал эҕэрдэн иһин саха көрөөччүлэрэ саха сирин бары норуоттарын күнүнэн, маастардарын күнүнэн истиҥ эҕэрдэтин тиэртэ. Онтон салгыы ыҥырабыт Яна Викторовнаны. Яна Викторовна Игнатьева Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин дириэктэрэ. Үтүө күнүнэн Яна Викторовна, бүгүҥҥү бырааһынньыгынан бэйэн эҕэрдэҕин уонна ото бу тэрээһин туһунан. Ытыктабыллаах Сахам сирин олохтоохторун уонна норуот маастардарын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, норуот маастарын күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Ото уонна бу күнү былаана биһиги 2012 сылтан бэлиэтибит. Быйыл буоллаана Якутия мастеровая диэн брендовай быыстапкабыт 15 төгүлүн ыытыллар. Онно бу сэлиилээн сахалы бу республика норуоттарын көстүүмүнэн биһиги тохсус төгүлүн хаамтыбыт. Барыта тыһынчаттан таха киһи кытынна. Отут улуустан кэлэннэр уонна буланна кулун тутар бэһис уонна Хэттис күннэри выставка Дьаарбаҥка Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үлэлиэҕэ. Уонна быйыл буоллаҕына биһиги биэс площадканан үлэлиибит. Онон буолана Өрөгөй Чорооно буоллаҕына Арчы дьиэтигэр буолуоҕа. Ону таһынан бу КМНС театрыгар эмиэ конкурстар буолаллар. Ону таһынан биһиги быйыл буоллаҕына билим туох Өрөгөй чорооно диэҥҥэ улахан куонкурус биллэрдибит. Ол кыайыы буоллаҕына аҕыһын сылыгар ананар. Хөп онон буоллаҕына бу кулун тутар сэттис күнүгэр биһи буоллаҕына отон түмүкпүтүн таһаарыахпыт. Быйыл буоллаҕына бу биһиги Якутия мастеровая выставкабытыгар 13 көрүҥүнэн күрэхтэһии курдук буолар. Оттон били конкурстаһаллар. Онно буолан барыта сэттэ үстэн тахха маастар кыттар. Онон булан үрдүк таһымнаах үлэлэр кэллилэр. Дьокуускай куорат олохтоохторо ыалдьыттара кэлэн көрүн-истин сэргээн диэн ыҥырабыт. Яна Викторовнаттан бу тэрээһиҥҥэ киһи ахсаана сылтан сыл элбээн иһэр. Холобура былырыын хас этэй, бастаан хаалыргытыгар хас этэй, онтон билигин төһө элбээтибит? Отон бастаан хаҕалыырбытыгар буоллаана наһаа дьигинэ аҕыйах буолбатах этибит сөп уже 200-тэн тахха киһи уонна буоллаана сылын аайы буоллаана маастардарбыт элбээн иһэллэр. Ол курдук буоллаана уус-уран оҥоһуктар маастардара буоллаана уже 700-тэн таҕыста. Онтон норуот маастарын үрдүк аатын маннык отон тутар дьоммут буола 300-тэн таҕыста. Онон буоллаана бу биһиги уус-уран оҥоһуктар эйгэлэригэр Сахабыт сирин бу туонатыгар 5000-тан тахха киһи үлэлиир. Хөп онон буоллаана хас сыл аайы биһиги 200 киһинэн хэптиэ оттон элбээн уонна кэҥээн иһэбит уонна сайдан иһэбит. Ата көрүҥнэрбит ахсааннара буоллаан оттон көрүҥнэрбит айас балысханнык хайдаллар. Ол курдук биһиги бу таҥаспыт, биһиги муоспут, биһиги көмүспүт, оттон уже булана Россия таһымыттан уже аан дойду таһымыгар биһиги бу уус-уран оҥоһуктарбыт таҕыстылар диэн билигин сыанабыл бэриллэр. Яна Викторовна, атын норуоттарга, атын регионнарга маннык баар дуо? Атын регионнарга буолана бу биһи курдук күннэрэ хуох эпти. Ол гынан баран буолана кинер бу биһи практикабытын наһаа үчүгэйдик били көрөллөр уонна буолана бу билигин биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан Алтай Республикатыттан маастар кэллэ. Кини эмиэ күрэхтэргэ маннык кыттыаҕа эпти. Ону таһынан буолана монголлар кэллилэр уонна бурятиялар уонна Татарстан кэлэн биһи бу уус-уран оҥоһуктарга хайдах үлэлиирбитин хэптэ кэлэн үөрэтэн барбыттара. Онон биһи региоммут бу уус-уран оҥоһуктарга инники күөҥҥэ сылдьабыт. Уонна туох баар хайысхабыт барыта айас балысханнык хайдан иһэр. Онон уран маастардарга махтал буоллун, талааннаах дьоннорго ситиһиини, дьолу-соргуну баҕарабын. Яна Викторовна, улахан махтал буоллун эһиэхэ бу маннык тэрээһиннэри тэрийэн норуот маастардарын көҕүлүүргүтүгэр, кинилэр үлэлэрин сыаналыыргытыгар барҕа махтал буолуохтун. Махтал, көрдөрөргүтүгэр, көрдөрөргүтүгэр махтал. Махтал. Салгыы биһиги хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттар ассоциацияларын президенин Константин Васильевич Ропигы көрсөбүт. Баһаалыста. Аха. Биһиги Сахабыт сиригэр дарабаларын, дарабаларын киирин аха, аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар олус элбэхтэр, эбээн, эбэҥки, дьүкээгир, омуктара бааллар. Константин Васильевичка тылы биэриэххэ, баһаалыста делегацияҕа төһөлбөх киһи кэллэй, кимнээх кэллилэрий, баһаалыста. Махтал. То бастаан туран бука барыларын эҕэрдэлиэм этэ. Бу норуот маастарын күнүнэн. Бу улахан суолталаах бырааһынньык. Бу көрөр курдук. Манна сорохтор кэллилэр. Бу араас-араас район представителлэрэ. Бу манна Халымалар бааллар, Алданнар бааллар, алтан биэс народ. Уонна өссө бу биһигини кытта сылдьаллар хотугу тустаах океан аттыгар олорор русские арктические старожилы диэн. Аха, Оннуттан бу көрөр курдук бары красивый бай таҥастаахтар, туохтаахтар. Уонна кинилэр оттон народ маастардара бу бэйэлэрин баҕаларынан бу народ ис тугун туох дииллэрий традицияны бу былыр былыргыттан кэтэн кэлбит таҥастарбытын тигэн уонна эдэр көлүөнэлэргэ хаалар буоллаҕыт. Бу ону туох сайыннараллар уонна бу көрөр курдук бэйэлэрэ үчүгэй баайтыктарынан кэллилэр бүгүн. Кыдьык киһи сүргэтин көтөҕөр, хараҕын сырдатар, манньытар, таҥастар эһи көрүүгүтүгэр күндү көрөөччүлэр, кырачааннар оннооҕор бу хотугулуу бэйэлэрин омуктарын, норуоттарын таҥаһын таннан кэлбиттэрэ олус кэрэ көстүүлээх, олус сиэдэрэй оҥоһуулаах, тигиилээх. Пожалуйста, маастардарга тылы биэриэххэ. Добрый день. Ага. Ну, хочу всех сначала поздравить всех мастеров с Днем народного мастера в Республике Саха-Якутия. У нас э, в республике зарегистрирована общественная организация мастеров коренных малочисленных народов Севера. И э, в состав Союза вошли мастера со всех разных, со всех улусов, с мест компактного проживания коренных малочисленных народов Севера и представитель всех малочисленных народов Севера. Но сегодня мы все дружно прошли в шествии, и вот пришли на прямой эфир. Здесь есть представители, ну вот уже Константин Владимирович Васильевич сказал, что вот и Алданский, и Меконский, Верхоянский, Нижнеколымский, Верхнеколымский районы. Ну, здесь очень, ну, это малая часть только мастеров. А вообще у нас мастера очень большие молодцы. Они занимаются сохранением, пропагандой нашего культурного наследия, вот этих наших одежды национальной, традиционной. Занимаются вот, не только они сами, они еще и учат других, учат молодое поколение, учат, постоянно проводят мастер-классы какие-то. Мы проводим разные проекты, ездим в улусы. Вот в прошлом году ездили в Кобяйский улус, экспедиция на Маткал. В этом году в Чокурдах вот съездили и так далее, Венно-Бутантайский улус. Поэтому вот у нас получается, вот мы стараемся свои знания, вот те мастера, которые вот есть, они передают дальше другим людям. Ну и хочется сегодня вот сказать, вот здесь вот есть народный мастер Республики Саха-Якутия. Давайте, скажите, пожалуйста. Так, Мария Николаевна Амосова-Быканова, она с Усть-Янского улуса. Ага. Она очень большой мастер и прямо вот уже очень хранитель традиций эвенов Усть-Яне. Вот посмотрите, какой вот она шила. Мария Николаевна, кэпсии. Мин Усуйаана улууһуттан сылдьабын Депутатскай бөһүөлэгиттэн туохха иискэ манна кэлэн үлэлээбитим сылдьыспытым уонус сылым оруобуна буолар билигин симэхтэргэ 5 сыл ол иннинэ Светлана Ивановна Петроваҕа дьарыктаммытым бары сахалыы даҕаны тигиини бары эбээннии даҕаны тигиини бары технологиятын үөрэнэн бараммын симэхтэргэ кэлэн иистэнэ сылдьабын ону буоллаҕына билигин бу таба тириититтэн биһидиэки барыта эбээттэр ону таба тириититтэн бу иистэнэбин бу например тайах тыһыттан суумкалара булчуттар байанай эмблемэтэ байанайга тигиллибит сонноро бу аны буоллаҕына таба тириитэ кыһыҥҥы тирии көп буолар ол иһин кырпалаан кээҕин түүтүн стриженная шкура дэнэр Манна биир сантиметр эбэтэр балтараа сантиметр хаалларан бараҥҥын һымса буолар, итии буолар, иһин олоннутугар биэтэстээн кээһэҕин бу барытын. Бу барыта иҥнир сабынан тигиллибит уонна буоллаҕына бу моойторуктаах бурааҥҥа маннык тардан олорон кэтэн кээһэригэр уонна бу капюшоннаах иһигэр итии буоллаҕына спортивнай бэргэһэлээх иһигэр итии спортивнай бэргэһэ онон барыта удобнай буолар үтүлүктээх табыгастаах аны үтүлүгэ буоллаҕына ити сонугар тигиллэ сылдьар түһэн хаалбатын диэн онон иистэммитим ол уон сыла буолла ол иннинэ буоллаҕына хонтуораҕа үлэлээбитим бухгалтербын эрэ норуотун культуратын таҥаһын сабын сатабылын илдьэ сылдьаргар саамай маҥнай буоллаҕына иистэнэрбэр бу Робек кинигэтин ыламмын дьэ ону көрөммүн барытын үтүктэн иистэнэ сатаабытым үөрэммитим бу оҕолору барыларын билэттиибин Оннуттан бу көрөр курдук кинилэр маастардар билигин бу общество буолар турар обстановкаттан тэйбэттэр. Бу билигин билэргэ курдук анал военный операция буола турар. Онно төһөлөөх элбэх таҥаһы тигэн уолаттарбытыгар ыыппыттара киһи аахпаттаҕын. Сөп. Махтал буолуохтун. Биһиги хотугу ахсаан, аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарбыт маастардарыгар. Сөп, биһиги салгыы Мэҥэ Хаҥаластары ыҥырабыт. Баһаалыста. Баһаалыста Мэҥэ Хаҥалас улууһун делегациятын. Мин оҕолорбун түргэнник кэпсиибин Детсадка воспитателбын, бу оҕолорбун анаан илдьэ кэллим, 15 оҕо кытынна бэһэ. Ону буоллааны бу норуот маастардарын наһаа үчүгдүк кэпсииллэр ди бу маннык маннык тигиллиннэ. Биһи ону үтүктэммит, биһи эмиэ таҥаспыт бэйэтэ ис хоһоонноох диэммит бу оҕо өйдүүрүн курдук да Холоро бу кыһыны оҥорон таһаардыбыт. Бу кыһыны оҥорон бу кэнник көрөҕүт бу оҕус баар, бу туохпут өймөкөөммүт һылгылара, табалара итини ойуулуур да. Аны күһүммүтүн көрдөрүөххэ ити күн күһүн кэннигинэн турар. Аха. Бу Өймөкөөн айылҕата, бу эмиэ Өймөкөөн кыыллара диэбит курдук. Олус үчүгэй, олус үчүгэй. Махтанабыт. Аха, биһиэхэ эмиэ атын улуустар кэтэһэн тураллар. Аха, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын Мэҥэ Хаҥалас улууһун көрсөбүт, баһаалыста. Махтал буолуохтун. Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын Дмитрий Иванович Тихоновы баһаалыста. Мэҥэ Хаҥаластары баһаалыста көрсөбүт. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Тыы, олус үчүгэй. Тылы. Миэхэ биэрэбитий тылы. Үтүө күнүнэн, аха. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Манчаары ыччаттарыттан, Мэҥэ Хаҥалас сириттэн, айар талааннаахтарыттан бука барыгытыгар уруй, айхал буолуохтун. Дьэ бу бүгүн наһаа үчүгэйдик Дьокуускай куораппыт киин куоратынан сэлэлии хааман кэллибит. Биһиги кылгастык кэпсиир буоллаххына Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мэҥэ Уус диэн айар талааннаахтар түмсүүлээхпит. Онно оттон Сахабыт Республиката аатын, норуот маастара аатын сүрбэ үс маастарбыт сүгэр, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара ааты 35 маастар сүгэр, онон Мэҥэ Хаҥалас улууһун сатабыллаах маастара диэҥҥэ 205 киһи сүгэн турар. Онон бүгүн бу биһиги саамай киэн туттар улууспут киэн туттар нэһилиэктэриттэн Майаттан Уран Майа салайааччыта Сергеева Надежда Викторовна кэлэн турар. Биһиги бу Хаптаҕай нэһилиэгиттэн Терентьевтэр дьиэ кэргэттэрэ кэлэн тураллар, Лена Николаевна кэлэн турар уонна биһиги дьэ Хотун Төҥүлү нэһилиэкпититтэн Оконешникова Надежда Николаевна бу бэйэтин эмиэ тикпит таҥастарын кытта, бу майалары кытта уонна көрөн кэбиһин бу Манчаары ыччаттарын уолаттарбытын эһиэхэ анаан таҥыннаран симэн кэлэн турабыт. Олус үчүгэй биир көстүүмү баһаалыста кэпсиэххэ, норуот маастарыгар тылы биэриэххэ, баһаалыста. Надежда Викторовна. Надежда Викторовна. Аха, сөп. Мин бүгүн бу манна кэлэн тураммын Саха сирин бары уис-уус маастардарын эҕэрдэлиибин, үөрүүлээх күннэринэн уонна инники өттүгэр айымньылаах өссө элбэх үлэни айымньылаах үлэни баҕарабыт. Ты наһаа үчүгэй, аха. Надежда Николаевна дьэ бу үчүгэй баҕайы ааннаах үүҥҥэ диэн анал таҥаһы тигэн турар баһаалыста киниттэн көрдөһүөххэйэн үчүгэй баайдык кэпсээн биэриэҕэ бэйэтэ Надежда. Баһаалыста көстүүм туһунан. Барыгытын бырааһынньыгынан биһи бу хотун түҥүлүлэр доруобуйа түмсүүлэр ааллаах үүн таҥаһын сөргүтэммит биһигинэн трасса ааһар ол иһин бону сөргүтэммит барыта былыргылыы илии иис үлэт илии үлэтэ туох баар бу ис тириитин тугун имитиитэ барыта көрүнэрэ бу былыргы айаҥҥа сотуруоҕун атахын типирэн Сотуруота бөрө сотуруо сылгы тыһыттан туох этэрбэс чисто барда бу маннык таннар буоланнар былыр айаҥҥа сылаастык сылдьыбыттар. Бу буоллаҕына сэрии бэтэрээнин оҕото меценаппыт республика биллэр Борисов Иван Иванович диэн меценаппыт ону кинини бүтүннүүтүн бу таҕыннардыбыт. Былыргыны сөргүтэн илии үлэтин нэн барыта лиинэн үлэ сөргүтэ сатыыбыт былыргыны. Би туттар туохпут материалбыт барыта үөрэтэн Америка уонна Германия музейыгар бар хээкэйдэри онон тигэбит. Олус бэрт, олус бэрт Мэҥэ Хаҥалас улууһугар махталбытын тиэрдэбит, норуот маастардара өссө үүнэ, үүнэ сайда турдуннар уонна оттон биһиги Чурапчы улууһун көрсөбүт. Чурапчы улууһу Чурапчы улууһуттан баһаалыста Чурапчы улууһун баһылыгын Степан Анатольевич Саргыдаевы уонна дэлэгээссийэни баһаалыста киирин турунун Үтүө күнүнэн. Ийэ булана аҕыйах мүтэ хаалла, онон кэпсиэх суохайын. Тон бастатан туран бүгүн бу өбүгэлэрбит саҕаттан Номоххо киирбит бүгүн үгэскэ илдьэ сылдьар норуоппут маастардарын, бу тимир уустарын, иистэҥньэннэри барыгытын бу Саха Республикатын норуот маастарын күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна бүгүн биһиги үрдэ улахан халыҥ делегация буолан киирдибит. Норуоппут маастардара барыта нэһилиэкпит аҕа баһылыктара, биир дойдулаахтарбыт. Уопсайа оттон биһиэхэ норуот маастара 18 баар, уоннаттан уус-уран оҥоһуктар маастардара 43, Чурапчы улууһун маастарда 72. Осанан манан олус күүскэ дьарыктанар 509 түмсүү бар. Биһи олус чэҥ киэҥ туттабыт. Бэйэбит иистэнньэлэрбитинэн Надежда Ахматованан, Татьяна Карсанаеванан уонна да атыттарынан. Уонаттан бүгүн бу түгэннэн туһунан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран, быйыл биһи Чурапчыбыт улууһа төрүттэммитэ юбилейдаах 95 сылбыт туолар. Онон барыгытын биир дойдулаахтарбытын кулун тутар хүбэ 5 6 күннэригэр алаас ахтылҕаныгар үөрэ-көтө Дьокуускай куоракка барыгытын көрсөбүт уонна ыҥырабыт. Олус үчүгэй, аны тылыт мастердарга биэриэххэ, баһаалыста. Надежда Прокопьевна. Так, мин бу Сахабыт Республикатын уран тарбахтаахтарын, уустарын, барыларын бүгүҥҥү күнүнэн, норуот маастарын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна баҕарыам этэ төрүт ииспитин өссө төгүл сайыннаран, тархатан, таҥна сылдьыаххайын. Кини төрүт ииспит сүппэтин туһугар, төрүт оҥоһуктарбыт сүппэттэрин туһугар норуот маастардара күүскэ оҥороммут дьоҥҥо-сэргэҕэ тархатан уонна кэҥэтэн иһиэххэйин. Сөп. Бу делегацияҕа ханнык-ханнык көстүүмнэр кэллилэрий? Сэдэх көстүүмнэр. Мин бүгүн манна Чөркөөх музейын уонна Дьокуускай музейын уонна Чурапчы музейыгар хараллан сытар соннору сөргүтэн тикпиппитин аҕаламмыт быыстапкаҕа туруорабыт. Онон дьоннор куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара кэлэҥҥит көрөҥҥүт сэргээн. Надежда Прокопьевна, бу саха соннорунан дьарыктанаргын биһи билэбит. Аха, бу түөрт сону сөргүппүтүн. Аха, бу бүгүн кэллилэр онтон. Бүгүн бааллар, быыстапкаҕа туруохтара. Быыстапкаҕа хаһааҥҥа дылы туралларый? Бүгүн күн уонна хасын күн. Икки күн туруохтара, онно кэлэҥҥит көрөөрүн, истээрин, сэргээрин. Маны таһынан, маны таһынан биһиги уже быйыл үс сыл буолар була дии. Улуус баһылыгын аатыттан бу уран тарбахтаахтарга норуот маастардара гран олохтоон турабыт. Хыл ахсын 500 тыһыынча холкуобай. Ол ону ыланнар дьэ үлэлииллэр, хамсыыллар уонна ити араас граннарга кыттан холобура былырыын Надежда Ахматова Ил Дархан гранын кыайыылааҕа буолбута. Күндү көрөөччүлэр, онто бу бу сэлэлээн хаамыы быһа эпиирин түмүктээри туран этиэхпитин баҕарабыт. Саха норуотун, Саха сиригэр олорор бары норуот маастардарын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны биһиги Сахабыт сирин культуратын, духуобунаһын, таҥаһын-сабын тэнитэ турдуннар, үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэ турдуннар. Өссө даҕаны биһиги оҕолорбут бу Бу кэрэни көрөннөр, бу сиэдэрэ көстүүнү көрөннөр үрдүккэ, сырдыкка таластыннар уонна оттон барыгытыгар этэҥҥэ буолууну баҕарабыт, эһиил эмиэ көрсөхпүт. Этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.